Vigji! Viôt che tu ti brusis la code, se tu vâs masse dongje dal fûc. Bon, bon. No sta inrabiâti. Tal disevi dome par sigurece. O sai che tu sês simpri une vore atent. Joi! E je saltade la curint! Cui sa cemût mai? Di bon che o vin il fûc che al fâs lûs. Vigji, o voi a controlâ il contatôr. O rivi subit. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, lame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, contis, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do gran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, dut plui biel do gran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman. Vemi ca, Vigji, o soi tornade. Cumbinât dut. Al è il temporâl e e je saltade la curint. Viodìn cui che nus scrîf. Mandi Daria, tal gno paîs, pe zornade de Epifanie, o vin fat un fûc grandonon, che si lu clame Pignarûl. Ancje li di te lu vêso fat? Maman, Arianna. Mandi Arianna e mandi ancje a ducj vualtris fruts che o sês a cjase. Sigûr, come che us vevi za contât tant timp indaûr, ancje tal gno paîs e je l'usance di prontâ un pignarûl grandonon. E ce tantis tradizions che a son in Friûl, vere fruts? Sì. E tai viaçs tal timp che o vin fat cun Maman, o 'nd vin cognossudis pardabon tantis. E no mancjin lis tradizions li che il fûc al è il protagonist principâl, un element une vore impuartant di simpri pe vite dal om. Arianna nus à fevelât dal pignarûl. Chest fûc e je une tradizion une vore antighe. Si lu preparave une volte par domandâ che la nade dai cjamps e fos buine. E vuê, come une volte, si cjale la direzion che al cjape il fum par capî cemût che e sarà la nade a pene tacade. Ma il pignarûl, che di cualchi bande lu clamin ancje pan e vin, fogaron, fugarice, foghere o cun altris nons, no je l'uniche usance li che il protagonist principâl al è il fûc. In Cjargne e je l'usance dal tîr des cidulis. Ma ce sono lis cidulis? A son discs di len in bore o ben ardints che a vegnin butâts jù di une rive di une mont. Chei che no cognossin cheste usance si domandaran: ma cemût mai butâ un disc di len in bore jù par une mont? Parcè che brusâ chei discs di len al vûl dî brusâ dut ce che nol va ben. E tirâju al è come se si tirassin lontan, lontan lis robis che no nus plasin, par lassâ spazi dome a ce che di biel al pues rivâ. E cussì il cîl dai paîs de Cjargne che a fasin il tîr des cidulis al devente un cîl plen di lûs, o ben di chei tocuts di len infogâts. Ogni paîs lu fâs intune zornade diferente. Par esempli, di cualchi bande lu fasin la dì de Epifanie, in altris paîs lu fasin la dì dal ultin dal an, altris paîs invezit la prime dì di primevere. Intal Cjanâl di Incjaroi, simpri in Cjargne, o cjatìn la tradizion de femenate, che al è simpri un pignarûl, dome che al à la forme di un romp, al è fat di len, di fen e di ramacis. Ancje chê si le bruse come simbul di alc di bon pal avignî. La int si met in cercli ator ator de femenate, in spiete che e brusi. Imagjinaitsi dute une val in mont, là che in ogni paîs e je une femenate che e bruse. Ce tante lûs che e sarà! I fruts a van cjase par cjase a domandâ farine di flôr, vin, coculis, nolis e cualchi becin. Ce tantis bielis robis che nus contin lis nestris tradizions e ancje il fûc. No mo, fruts? Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu. Opûr mandait un WhatsApp a 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Sêso bogns di cjatâ in 5 seconts ta cheste imagjin lis dôs zirafis inamoradis? Pronts? Vie! Lis zirafis inamoradis a son ca. Lis veviso cjatadis? Brâfs! E cumò, in 5 seconts, provait a cjatâ la pavee. Pronts? Vie! La pavee e je ca. Le veviso cjatade? Brâfs! Ma dulà isal il sarpint? Provait a cjatâlu in 5 seconts. Il sarpint al è ca. Sêso bogns di cjatâ ancje l'orsut cul vasut di mîl tra lis çatis? Pronts? Vie! Velu ca che al è ancje l'orsut cul vasut di mîl. Ju vêso cjatâts ducj? Bravonons, fruts! Vuê o lin vie, li di Martina in fatorie. Met une barete e cjol une borsete. Cumò, fruts, e tache tante musiche cun Sache Burache. Mandi fruts! Mandi a ducj de bande di Martina e binvignûts a Sache Burache. Vuê o soi che tai la cise, che e je cressude cussì tant che o scugni doprâ chest tramai. La mê cise e je propite biele e il vert al è une mê grande passion. Ma la passion plui grande di dutis a son lis filainis. E vuê o ai voie di contâus une che e tache cussì: Al è rot il cjalderuç. Ma viodìn la nestre amie Nicole cemût che e cjante cheste filaine cu la sô ghitare. Clamìnle, dai. Nicole! Nicole! Mandi fruts! Alore, une volte o ai fat colâ il cjalderuç di mê mari e nol è stât tant biel. Alore cumò us conti cheste storie. Al è rot il cjalderuç, al è spandût dut il cafè, la gjate sot de taule, la gjate sot de taule, al è rot il cjalderuç, al è spandût dut il cafè, la gjate sot de taule, che l'è che fin cant è. Al è rot il cjalderuç, al è spandût dut il cafè. Joi, joi, se sa mê mari, joi, joi, se sa mê mari. Al è rot il cjalderuç, al è spandût dut il cafè. Joi, joi, se sa mê mari, ce mai al sarà di me. Al è rot il cjalderuç, al è spandût dut il cafè. La gjate sot de taule, la gjate sot de taule. Al è rot il cjalderuç, al è spandût dut il cafè. La gjate sot de taule, che l'è che fin cant è. Al è rot il cjalderuç, al è spandût dut il cafè. Joi, joi, se sa mê mari, joi, joi, se sa mê mari. Al è rot il cjalderuç, al è spandût dut il cafè. Joi, joi, se sa mê mari, ce mai al sarà di me. Mandi fruts! Ah, ce faduris. Bravissime Nicole, propite brave. Ancje jo o ai rot cualchi robe e spandût il lat, il cafè. Vabbè, ma cambìn discors. Lin a viodi là che al è lât il nestri amì DJ Tubet. Dai, clamìnlu. DJ Tubet! DJ Tubet! Mandi mularie, o soi ca, su chiste taule. Parcè che o vin di fâ une cjantose, ma cjalait ce puest, dulà che e je aghe al è Tubet, dulà che e je Tubet e je nature, e soredut. Vignît cun me, che o cjantìn une altre. Al è rot il cjalderuç, al è spandût dut il cafè. Joi, joi, se sa mê mari, ce mai sarà di me. Al è rot il cjalderuç, al è spandût dut il cafè. Joi, joi, se sa mê mari, ce mai sarà di me. Al è rot il cjalderuç, al è rot il cjalderuç, al è spandût dut il cafè, al è spandût dut il cafè. La gjate sot de taule, la gjate sot de taule, che l'è che fin cant è, che l'è che fin cant è. Al è rot il cjalderuç, al è rot il cjalderuç, al è spandût dut il cafè, al è spandût dut il cafè. La gjate sot de taule, la gjate sot de taule, che l'è che fin cant è, che l'è che fin cant è. Al è rot il cjalderuç, al è spandût dut il cafè. Joi, joi, se sa mê mari, ce mai sarà di me. Al è rot il cjalderuç, al è spandût dut il cafè. Joi, joi, se sa mê mari, ce mai sarà di me. Al è rot il cjalderuç, al è spandût dut il cafè. Joi, joi, se sa mê mari, ce mai sarà di me. Al è rot il cjalderuç, al è spandût dut il cafè. Joi, joi, se sa mê mari, ce mai sarà di me. DJ Tubet al è simpri dongje da la aghe e in mieç a la nature, ma la robe maraveose al è che al cjate un puest plui biel di chel altri. Fruts, ancje par vuê Sache Burache e je finide. Si viodìn a le prossime puntade. Une bussade. Mandi! Fruts! Cumò al tache Ghiti! Sêso pronts par divertîsi cui fumets e lis storiis di Stele, Bolp, Cocâl, Ors, Ghiti, Acuile e Ruie? Cun mame e papà o podês lâ sul sît bilengâl www.ghiti.it. Us spiete un mont fat di cartons animâts, videos, zûcs interatîfs e leturis. Invier. Ce maravee! Biadelore, al è rivât l'invier! Aiò fufui, cjocolate cjalde e fritulis! La maniere miôr par passâ il timp in compagnie. O vin dome di stâ atents di ors. Parcè? Ce i capitial a ors in invier? Al pâr fin impussibil, ma al mangje il dopli di prime. Stagjons. Ce frêt! O soi vistude masse lizere. Eh sì, no son plui lis stagjons di mieç. Ce vuelial dî, stagjons di mieç? Al è un mût di dî di voaltris umans. Ah, e ce vuelial dî? No sai, forsit tu varessis di spiegâmal tu. Vigji, savevistu dal tîr des cidulis che si fâs in Cjargne? No? Beh, il pignarûl o soi sigure che tu lu cognossevis za. Doi agns indaûr tu mi âs sporcjade dute la cusine di talpadis di cinise, che tu sês lât a zuiâ suntun pignarûl distudât. Tu jeris e tu sês un mataran, tu. Sì, Vigji, tu âs reson. Il fûc al pues jessi ancje nestri amì. Al è nestri amì cuant che nus jude a fâ di mangjâ, a cuei il mangjâ, a scjaldânus, a fânus la lûs. Però, sì, al pues jessi ancje pericolôs, e je vere. O podìn brusâsi, o podìn brusâ chei altris e ancje o podìn brusâ ator ator di nô. In nature lu cjatìn tai vulcans, tal soreli, e al è divertent, come cuant che o lin a viodi i fûcs artificiâi, il pignarûl o il tîr des cidulis. Eh sì, il fûc nus conte storiis une vore antighis e une vore interessantis, come chês che o vin cognossût vuê. Maman, fruts! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan.